أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хӀадис жибго цӀакъ халатаб хӀадис буго, нилъеца нилъер мурадлъун буго жо бицунеб буго ахиралдасан. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وإن أصابك شيء», дуда кидан бугониги цо тӀаде балагь, къварилъи, зарал щванани, «فلا تقل», дуца абуге: «لو أني فعلت كان كذا وكذا». Дица гьадин гьабун букӀараб анани, гьадинги-гьадинги ккелаан абун. «ولكن قل قدر الله وما شاء فعل», кинниги дуца абе, Аллагьасул къадарги бугин, Аллагьас жиндие бокьарабги гьабунин абун. Хадуб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «فإن لو تفتح عمل الشيطان». ХӀакълъунго гьеб лав абураб рагӀиха нилъер мацӀалда гьадин гьабун букӀараб анани, цинги мисалалъе сапаралъун ун вукӀинчӀев анани, цин дида кӀочон тун букӀинчӀеб анани, дун цӀодорлъун вукӀарав анани, гьединал жалаз шайтӀаналъул хӀалтӀиялъе нух рагьулила. Ай, гъоб ккараб жо ккана, гъоб Аллагьасул къадаралде тӀамизе мун течӀого, цинги гьадин гьабун букӀараб анани, додин гьабун букӀараб анани абурал жалаз дур рекӀелъ васвасги баккизабун, шайтӀаналъул хӀалтӀиялъе нух рагьулила гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щайгурелъул нилъеда лъала цогиги хӀадис буго, жиб бицараб нахъеги Муслимица. Гьабги буго халатаб хӀадис. Дов аварагасухъе вачӀана Жибрил гӀалайгьиссалам инсанасул сураталда, берцинаб парталги ретӀун, берцинаб махӀалги гьарун, цинги сапаралда вукӀарав гӀадинав чиясулги букӀинчӀила гъосул куц-мухха, цӀакъ берцинаб куц-муххалъул чи вачӀана, гъов вукӀана Жибрил гӀалайгьиссалам жив вачӀарав инсанасул сураталда. Цо-цоккун кьуна гъос суалал аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, ахиралда кьуна цоги суал: «فأخبرني عن الإيمان», дуца дида бице, МухӀаммад, иманалъул абун. Гьебмехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб иман абураб жо бугин, дуца иман лъей мун божи Аллагьасдаги, гьесул цинги малаикзабаздаги, гьесул аварагзабаздаги, ахир къиямасеб къоялдаги ва гьединго къадаралдаги. ЛъикӀаб букӀа гьеб къадар, квешаб букӀа Аллагьасдаса бугин абун. Ай, гъов вукӀана Жибрил вачӀарав инсанасул сураталда, аварагасе суалги кьун, гъосдасан жавабги щун, аскӀор ругел асхӀабзабазда дин малъизе. Гьесин кинабгӀаги лъугьунеб жо, цин Аллагьасул къадаралдалъун лъугьунеб букӀуна дуниялалъул рокъоб. Цин дица гьадин гьабун букӀараб анани абурал жалаз уже ккараб жоялъе хиси жо букӀунаро. Гьеб бакӀалда гӀицӀго Аллагьасе тӀамун тун, цинги гӀицӀав Аллагьасул къадар, лъикӀаб батаниги, квешаб батананиги, хвел ккараб батананиги, цинги зарал, къварилъи, цинги дур ризкъи тӀагӀи, щиб жо батананиги, гьеб кинабго жо, цинги Аллагьасул къадаралъун букӀуна. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا». Дуца абе, МухӀаммад, гьел асхӀабзабазда, малъе дуца, нилъеде щоларо Аллагьас нилъее хъвараб жо гурого, Аллагьас нилъеда бихьизе хъвараб жо гурогоха. «هو مولانا». Цинги гьев вуго нилъер БетӀергьанги Аллагь, нилъер квербакъулевги, нилъер киналго ишал кодосевги. «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». Мегьал муъминзабазги таваккал Аллагьасда тӀаме. Гьедин хъвазе Аллагьасул къадар букӀун буго. Гьеб жо дида хъвазе бихьараб жо букӀун буго абураб къагӀидалъ Аллагьасда тӀаме гьеб кинабго абулеб буго Къуръаналдаги. Гьединго буго цоги Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. КинабгӀаги щолеб балагь, къварилъи, зарал, эб букӀунаро Аллагьасул изну букӀун гурого, ай Аллагьасул къадар букӀун гурого букӀунаро гьеб. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «ومن يؤمن بالله يهد قلبه». Гьеб Аллагьасдасан букӀин, гьеб Аллагьасул къадар букӀин, гьелда иманги лъун. Гьеб жо жинца къабул гьабурав чи, يهد قلبه, Аллагьас эсул рекӀелъе рехулила сабру. Сабру кьолила Аллагьас гъосул бихьараб жо, щиб жо бихьананиги, гьеб къабул гьабизе. Гьеле гьеб жо буго жакъа хӀакъикъаталдаги халкъалда гьоркьоб бугеб кӀудияб, гӀурусалъ абунани, проблема. Гьал нервабазул унтаби ккейги, цинги гьелда релълъарал цоги-цогидал психический жал лъугьинги халкъалда гьоркьоб гӀемерлъун руго ахирзаманал кутакалда, гьалъие гӀилла буго Аллагьасде тӀамизе тӀамкӀунгутӀи. Аллагьасул къадар букӀин цинги лъангутӀи, цо гӀилла гьеб гӀилла буго гьелъие. Аллагьас дуда бихьизе хъвараб жо, бихьизе хъвараб жо буго. Гьанже хадуб, щиб жо бихьананигиха, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, нилъеда бихьараб жо рохел-гӀатӀилъи букӀа, цинги зарал, балагь-къварилъи букӀа, гьеб сундулъго нилъее лъикӀлъи букӀуна. Муслимица бицараб хӀадисалда Сугьайб асхӀабасдасан, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ГӀажабан ли амрил муъмини, инна амрагьу куллагьу лагьу хайрун». Муъминчиясул иш гӀажаибаб жо бугила. Кинабго иш эсие лъикӀабги букӀунила. Квешаб кканиги, лъикӀаб ккананиги, рохел бачӀаниги, къварилъи бачӀананиги. Рохел бачӀанани бичӀчӀанаха лъикӀаб букӀунеблъи. Зарал, балагь бачӀананиги кинго лъикӀлъи букӀунеб. Аварагас жинцаго баян кьолеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ин асабатгьу саррау шакара». Жинде тӀаде бачӀанани рохел, нигӀмат, гьес шукру гьабула лагъас. «Факана хайран лагьу». Гьеб эсие лъикӀ букӀуна. ТӀаде рохелги щун буго гъоб нигӀмат дуе кьуралъухъ, дуца Аллагьасе шукруги гьабулеб буго, Аллагьас шукруялъухъ дуе нигӀматги цӀикӀкӀинабулеб буго, кириги хъвалеб буго. Гьеб муъминчиясе лъикӀ бугила. Хадубги абулеб буго: «Ва ин асабатгьу даррау». Гьанже муъминчиясе щванани зарал, балагь-къварилъи, сабара, сабур гьабулила эс. «Факана хайран лагьу», эбги эсие лъикӀ букӀунила. Щвана зарал, щвана тӀаде балагь. Гьабуна данде сабур гъолъухъ. Берцинго сабурида къабул гьабуна щвараб балагь-къварилъи. Дуца гьабураб сабуриялда рекъон, Аллагьас дуе элъухъги кири хъвала, гьебмехалъ гьеб дуде щвараб заралги балагьги, гьебги дуе лъикӀ ккана. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва лайса зака ли ахӀадин илла лил муъмини». Гьедин гьеб кинса ккананиги, гьеб кинабго рахъалъ муъминчиясе лъикӀ букӀин, цогидазе бугеб жо гурила гьеб. Гьеб бугила гӀицӀго муъминчиясе бугеб жо. Щайгурелъул муъминчияс нигӀматалъе шукру гьабун, балагьалъе сабру гьабулеб букӀиналъ. Хадубги Бухарияс бицараб хӀадисалда, гьединго Муслимицаги бицун буго хӀадис: «ХӀажжа Муса Адама». Муса аварагас Адам аварагасдехун, гӀалайгьиссалам, дагӀба балеб буго, бахӀс, къец гьабулеб буго Муса аварагас Адамидехун, гӀалайгьиссалам. Гьаб кин бичӀчӀизе кколеб? Адам вуго тӀоцевесев ракьалда вижарав инсан, Муса авараг вуго дова нахъа вукӀарав чи. Кин аз бахӀс гьабураб, кин къец гьабураб, гьалъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз, яги кӀиязулго рухӀал дандчӀвазе кколила зобалазда, яги Мусаца жив чӀаго вугеб мехалъго, Адам жинда вихьизе гьаве абун гьарун, гьедин букӀинзе кколила гьеб. Ну, кинса батананиги кьучӀаб хӀадис буго, аварагас бицараб, гьеб кин дандчӀваралали, гьеб Аллагьасда лъала. Ну, магӀна гьедин гьабулеб буго, зобалазда дандчӀвазе рес бугила рухӀал. Гьанже абулеб буго Мусаца Адамида, гӀалайгьиссалам: «Анталлази ахражтан-наса минал жаннати бизанбика ва ашкъайтагьум». Мунилаха, Адам, кколев гьев чи, дуца гӀадамал къватӀир рахъанила, къватӀир реханила дуца алжаналъуса. Дуца гьабураб мунагь сабаблъун, дуца гьел талихӀ къаралги гьарунила. Гьеда гъотӀодасан кванараб пихъалъ гъосие гьукъун букӀараб кваназе. Дуца гьебги кванан, дуца дур букӀинисеб наслу, дур лъимал, алжаналъуса къватӀир реханила мун сабаблъун абун гӀайиб чӀвалеб буго Мусаца, гӀалайгьиссалам, Адамида, гӀалайгьимассалам. Данде жаваб гьабулев вуго Адамица: «Ле, Муса, мунги вугилаха Аллагьас тӀаса вищарав авараг. Цинги духъе рисалатги кьун бугила авараглъи, духъе каламги жеги мунго Аллагьасда кӀалъаравги вугила мун. Аталумуни гӀала амрин катабагьуллагьу гӀалайя къабла ан яхлукъани». Дуца дида гӀайибищ чӀвалеб бугеб? Дун Аллагьас вижилалдего Аллагьас дие къадар хъван букӀараб жоялда. Гьанже гьаб хӀадисги бицун, ахиралда аварагас кӀиго нухалъ абулеб буго, гӀалайгьиссалам, нилъер аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ФахӀажжа Адаму Муса». Гьаб бакӀалда Адам авараг, гӀалайгьиссалам, бергьанила Мусадасан. КӀиго нухалъ абулеб буго, Адам бергьана Мусадасайила абун. Ай, алъул магӀна буго, кинабго жо Аллагьас къадар хъвараб жо буго. Дов Адам, гӀалайгьиссалам, дос доб пихъ кванайги, цинги гъов алжаналъуса къватӀив вачӀинги. Гъобги Аллагьасул къадар буго, гъоба жаниги хӀикмат буго. Адам доваго хутӀун вукӀарав анани, гъовги къватӀив вукӀинчӀев, вачӀун вукӀинчӀев анани, жакъа гьаб гӀаламги нилъги рукӀунароан. Сундулъго букӀуна Аллагьасул хӀикмат. Нахъеги гьаб хӀадисалъулъ гӀалимзабаз баян кьолеб буго, гьав Адамица, гӀалайгьиссалам, ва жинца щибха гьабилеб, Аллагьасул къадар гьединаб букӀун буго абун гьас хӀужа бачулеб жиндихъа ккараб мунагьалъе. ГӀайиб Аллагьасде рехе гурила асул мурад бугеб, гъос гъоб рехичӀо. Гьелъул гӀаксалда, Адам мукӀурлъана жиндихъа ккараб гӀайибалъе. Санабаз гӀодана гъов, тӀаса лъугьа абун, цохӀо пихъ квананха, гъотӀодаса гьукъараб пихъ кванан. Гьас гьаб хӀужа бачанила Аллагьасул къадар букӀун бугоха абураб жо, дун алжаналъуса къватӀиве рехизе. Гьединаб букӀун бугилаха къадар. Гьеб бугила гъосул рагӀабазул магӀна. Ва жинца мунагь гьабиялъе дида бугеб гӀайиб щибха, Аллагьасул къадар букӀун абун гьелде тӀамураб жо гурила гъов, нилъецаги гьедин тӀамизе бегьуларо. Мунагь нилъехъа ккараб, гъоб нилъ гъолъе мукӀурлъизе ккола, нилъехъе цо ихтияр кьун буго, къадар Аллагьасул бугонаниги, гӀакълуги кьун буго Аллагьас. Цинги, диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъоб лъугьунеб кинабгӀаги жо Аллагьасул къадаралъун букӀуна, нилъеда бихьизе хъвараб жо нилъеда бихьула. Нилъеда бихьизе хъвачӀеб жо, нилъее щвезе хъвачӀеб жо нилъеде щвезеги щоларо. Щайгурелъул Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ВагӀлам анна ма асабака лам якун лиюхтӀиака». Дуда лъай, дуда ракӀ чӀун лъай. Дуде щвараб жо, гьеб жо букӀинчӀо мунги гьоркьов тун инзе букӀараб жо. Хадубги абулего: «Ва ма ахтӀаака лам якун лиюсибака». Мунги гьоркьов тун араб жо, гьебги дуде щвезе букӀараб жо букӀинчӀо. Чанги-чанги чи вихьана, чанги-чанги чи рагӀана. Гъол цо хасго дуниялалъул ишазулъ бизнесменазул гӀемер рукӀуна гъол цо гъозул, гъозе дарсал толеб мехалъги гьадин ккана, гьадин гьабун букӀараб анани, жинди гьадинаб хайир щвезе букӀана абун. КӀуди-кӀудияб бизнес гьабулев чагӀиха. Аварагас абулеб: «Ва ма ахтӀаака лам якун лиюсибака». Мунги гьоркьов тун араб жо, гьеб дуе щвезе букӀараб жо гуро гьеб. Дуде щвараб жоги, мунги гьоркьов тун инзе букӀараб жоги гуро. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.